Ujaba fangjare thawai ni khanjabi nungsibi mai tho una kaina re do chatlo panthona ta palambida ningsing basina igi panthung ni khanna lel haurage kau thopangam loi nang budi masini iran oiba nungsiba segi leirang oi hore matik jadi khangna mai thiba phangna banusibani kapkani khangna nok ba tiranga maru oi hore laira bai gi nungsibadi Noi na fangjare Ining tam jauh bangam dabi Ponde yo picik lani Oi rubana ningol gimapo Hirak nari dui pakshira Aigi khwaidagi pangdaba se aina khwaidagi wajari se ninok maisa phangna nangbu kauge ngamdabani